haini hai norokno ani vlog o lamsogo tini. Norok nukma khna ang bro thang nai tong thumbnail tai title nugui no hwnkhe. Please norok je ani channel o phainai kwtal hwnkhe subscribe tei like khaina ta pokdi. Hwnkhe tamoni bagwi ang tini bazar thang nai tong hwnkhe norok to nugui mankha ang thumbnail rwmani tei title rogo hwnkhe. Abo gamsa paimani, mani kaisa hwnkhe jora gwnang ma tangjakha aro kaisa hwnkhe gaham no ma tangjakha abo paltai rimani hwnkhe. Tai photo bo karinani nango hwnkhe. Aadhaar card bo xerox khainai hwnkhe tei bazar rok bo kisa guri sinai hinwi tongo ta abono ani tini vlog khaimani nokni ta nogo mani para tongo vlog khaimani abo last wngnai hwnkhe tamoni bagwi hwnkhe norok uansuk tongo na ang 25 tarikh o Chennai thang painai aboni bagwi hwnkhe bazar bo guri nai hwnkhe vlog bo khainai last vlog khai thaisinai para rokni hinwi abo bazar rok guri mani kisa phunuknai hinwi tongo norokno hwnkhe norok please haini hai tei ani dara tei bai song jara ani video nai tongnai borok please like, share tei subscribe khaina ta pokdi tei aswk norok bai bazar thangwi malai sinai yang khe tai masa bo bo bai thanai norok nukmano tini ang kam tamo khai. Hingke tabuk ang Twi Mandal bazar o phaikha. Saka o gamsa change khaiyani thani tongo. O dogano ang gamsa nao, naidi. Hingke tak gamsa nai tongo, nai tongo. Obo hwnya thanai bazar same same na mani kwcharo jora gwnang ma tongjakha. Aboni bagwi. Hingke naidi bo ri paiyani kaisa nai tongo. Naidi. Mane yang side o bo borok kwbangma. Borok birongo. Borok gari paiyani se ma hinai swng tongo bondo rok. Bwrwi nai tongo. Bo hwnkhe abo hai nai ta. Uyang nai. Hingke ayang o bo. Malik koina. Malik bazar berai tongo, malik hintu si. Bo tabuk khwnai rajaknani thangna nai tongo. Nai tongni bo tini bahai jat cutting khaijani rajaknai. Ane abo se pura sigi rajaknai bo. Pura sipai ranai bo. Bwswk design khe rajakno bo. Khwnai ranani thangmani ma rajakliya borok tongo hwnkhe bo khwnai ranai naitongdi. Ang tabuk photo bujana abo xerox khaijaknai tongo hwnkhe ba. Naidi norok yang chini Tiprasani bazar khe abo atwi rok se. छुट्टी के गम से बिल्कुल सस्ता। Hwnkhe tak ang o dogano darani dogan thanai. Norok nai tongdi ang tamo tamo khai tini. Naidi norok yang nugui mano. Naidi. Hwnkhe ang ta photo karijakna aro. Kotham gwnang siya. To, jodi ani channel kwtal khe tabukno subscribe khaina tabukdi. Ang subscribe, like, share khaina tabukdi. Hwnkhe dara ko aswk rani bwswk nangno? Dara? Asto copy ni dam 50 taka. Yango ani photo kainani thik khe tongo. Babuk na marajakya. Hwnkhe pura tabuk paibaikha. Kagoj rok xerox khaimani bo hwnkhe khwnai ma rajakliya ta. Ani borok kom pura. Tini bazar aswk borok mililiya. Borok kom. Norok yang rogo nugui mankhana. Hwnkhe tini jora tei tini ang vlog khaimani last vlog jorano tini norok joto chajakha hwnkhe ba like khaidi tei kwtal hwnkhe subscribe khaidi, tabuk subscribe khaidi. Naidi norok yang rogo. Hwnkhe haini hai sanai ang ani dara tei bai song mwnai je kwtal nai tongnai, please like, share, subscribe khaina tabukdi, aswk sanai hwnkhe norok bai malainai 25 tarikh o. Hambai.